Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmut akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kuniputaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterutta ikiussaavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ja, tassa Qaqortoq arsaatarfiani kingumut toqqaannartumik TV-kkut aallakaatitsinerput nangeqqissavarput, uani unamminermi unammisut siullermik tassaapput IT-79 aamma B-67, taakku tamarmik Nuumminngaanneerput. Unamminerullu immikkoortuata siulliup naammassineqarnerani tassa B-67 marloriarluni siuaqqavoq, IT-79 suli isertitaqanngitsoq, aataavinnarlu tassa unammineq aallarteqqimmat IT-p arsaq aallartippaa, massakkullu uani aallartinneranni iserfigisatsinni tassa B-67 aataavinnaq hjørnerluni qeqqanoorivoq. Iluatsingajakkaluarpaa aamma. Illuatungaaniillu aamma soorlu una hjørneqqilersut. Tassa uani muminnermik takusinnaasarput malillugu IT-79 paarlaapput, tassa nummer 18, Kjeld Frederiksen, anivoq, iserlunilu nummer 19, Lars Ole Olsen. Lars Ole Olsen ippassaq aamma immikkoortumi siullermi aammalu anden halvleg ilarujussuarni arsaqataasoq arsarluartut aamma oqaatigisinnaasarput maannakkut isertinneqarpoq. Tassa pissanganarpoq maannakkut IT-p uani unamminermi immikkoortup aappaani qanoq taktikkiminik allannguisimanissaa, tassami angummanniarserissaguni allannguilaartariaqassamasoq. Aajungalu B-67 periarfissarsiorpoq, tassa sukkalluinnaqqissaarpoq nummer 47. Taassumalu qeqqanuugaa IT-79 målimiittuata tigeriarlugu maannakkut periarfissarsiorput. Iluatsinngikkaat B-67 tigeqqippaa nummer 47, tassa René Eriksen Petersen. Petersen. Patrick Frederiksen. Aasiammiuni siuleqartoq. Morten. Isornarsinnaavoq. Fleischer. Qeqqanuugaat iluatsinneqanngilaq, IT-79-ip nummer 9. Hans Karl Berthelsen aamma arsarluartoq, tassa uani maannakkut Lars Ole Olsenimut. Ida Taannguaq Mørch, Milan Olsen, Qulutannguaq Titussen, avammukanneq Pauli Thomsen. Suli periarfissarsiorput IT, kisianni B-67-ip arsartuata Søren Grossmannip akimmisimmagu B-67 tigivaa, arpatassinneqaraluarpoq. Torrallavillugu Ari Hermann Søren Grossmannimit iluatsinngilaarpaat, målimiittut siulliuffigalugu siumugaa taaka IT saasissarfimmi saamiata tungaanut periarfissarsiaraluarpoq, kisianni unitsinneqarput. Ari Hermann qeqqani periarfissarsiortoq Qulutannguaq Titusseniip. Attoqallakkamiuk. Massakkut B-67 frisparkertussanngorpoq, Patrick. Aana. Naamik, Morten Fleischer. Morteminngaanniit. Carsten Andersen. Aamma B-67 arlaatigut maannakkut 2-0-imik siuaqqalluni arsarnermini allannguilaasanersoq pissanganarpoq takissallugu. Taama. Tassa siullermik assut offensivimik aammalu presserilluarlutik periarfissarsiortaqattaarput aana uani. Nummer 47. Nummer 47. René Eriksen Petersen tassa periarfissarsingajavikkaluarpoq. René assut anginngikkaluarluni aamma sukkagami assut. Aallariartarami ulorianavissortumik. Periarfissat ilaatigut iluatsittarami aamma taamaammat torrallavillugu immikkoortoq siulliup naajartingajalernerani isertitsivoq torrallavillugu. Assut teknikkigippoq isimmittaalaqqilluni arsamik. Aamma sukkalluni arsamik ingerlatsigaangami. Aana IT-79 offsidermata arsamik siumoorivoq. Milan Olsen, illuatungaani, saamiutungaani. Taakku angisuut marluk IT-79 kinguarsimasuini inissisimagamik, femikkut seksilu. Aap. Tassa uani immikkoortoq siulliup naajartilernerani maluginiagarput una IT-79 arsarnermik peqataajartornerinera. Aamma soorlu una naalagaaffiup aallartinnerani taanna suli ingerlasoq. Aana ungasiakkaaq soorlu una målip tungaanut. Qutsiakkap qeqqanoornialeraa. Aamma Milan angajaarujorujussuaq siumut ingerlaqataagami kisianni Mortap siulliuffigisaa iluatsingajakkaluaraat aana pissanganarpoq. Mål kisanngorpaa B-67-imi arsartuut ilaata. Morten Nielsen. Tassa pissanganarpoq allagartorleq dommerip qaqissaneraa kisianni tassa aappaluttoq. Aappaluttoq. Qaqippaa. Tassa målinik kisanngorussisoq. Tunuaninngaanniit naallerlugu uppitikkamiuk. Allaasinnaanngilaq. Taava allaasinnaanngilaq tassa Mika Thyssen. Uani arsarnermi aappaluttumik. Ilaaqissinnaajunnaarpoq. Tunineqarluni anivoq. Ilaaqissinnaajunnaartitaavoq. Tassa periarfissaq taamaatillugit frisparkiliorfigineqaraangat dommerip. Assammik aqqutissaqanngilaq. Naa, tassa aappaluttumiinissaq tassa periarfissatuaasarpoq aamma taamaammat. Uani dommeri nangaasseqanngivilluni. Målinik kisanngorussisoq ingerlarsortoq niuatigut attoqqillalaarlugu balanceerutsillugu uppitikkami taava tassa aappaluttulertippoq anillunilu. Uanilu aana John Louis Broberg. Aamma Ari Hermann. Sorliuppinarpoq arsaq. Ingerlateqqittussaassavaat. Toqqaannarlugu iserteriassaneraa pissanganassaaq tassa. Ari Hermann. Aarimmi. Aamma torrallavillugu arsaq isertippaa. Inissilluavillugu. Målimiittuusoq killormut tigigami. Taamaappoq. Kusanavissumik inissillugu målimiit killormoortillugu B-67 pingajussaa isertitaasa isertippaa. Tassanilu unamminermi uani Ari Hermann aappassaa isertitsivoq. Soorlu una IT-79-ermiut assersuisuisa ilaat attoqqillakkaat taamaammat målimiittuusoq immaqa killormut akunnattuuallalluni. Akunnattuuallalluni. Aana takusinnaasavarput ersinnginnami kisianni uani. Tassa B-67 ajunngivissumik unamminerup immikkoortuata aappaata aallartinnerani inissippoq 3-0-imik siuarluni. IT-lu aamma pissanganassaaq. Qanoq akiseriassanersoq taktikkimi. Aiko Nielsenip. Aajukua B-67-ermiut paarlaanialinnguatsiarput. Aana isilerpoq. Arsartuni nummer 2. Tassa Mika Davidsen. Aniartorpoq. Henrik Kleist-iugunarpoq, 11. Nummer 11, Henrik Kleistimi. Joo, taanna inuusuttuarannguaq ilaa. Aap, taamaappasippoq. Aamma arsarlualaavissoq tassa anivoq, 11, Henrik Kleist, ja. Taava nummer 2 iserluni Mika Davidsen. Aap. Qulakkeerinninniarnissassani soorluuna erseqqarissilluinnartoq. Tassa taamaappasippoq. Patrick Frederiksen. Uani Hans Karl Berthelsenip assitallappaa, kisianni suli B-67-ip kinguarsimasuata Carsten Andersenip siumungaatsiaq Ari. Tassa taamatut illuatungaaninngaanniit siumut Ari Hermann tunineqartarpoq arpatassillugu, torrallavillugu. Aamma tunniussinerat kusanarluinnaqqissaartarpoq, innuttaanut apuulluaqqissaartarluni arpatassatut. Tassa diagonalimik arsaq illuanut nikisillugu. Søren Kreutzmann arsaaraa, avataaninngaanniit René Eriksen Petersen, taava uanilu måleriaraluarpoq Nikolaj Nielsen. Tassa iluatsinnagu. Tassa B-67 soorlu aamma målinik pingasuni siuaqqaleriarami eqqissiallannerulluni. Arsarnera aamma eqqissimarpasinnerulluni ingerlalersoq. Tassa taamatut isikkoqarpoq. Apeqqutaaginnarpoq qanoq IT-79 iliuuseqarniarnersoq unamminerup immikkoortuani kingullermi. Ila pointinnakkunik aamma qulakkeerinneruutitut atorsinnaagaluarpaat, kisianni uani tassa B-67 målinik pingasuni siuaqqavoq. Sulilu IT-79 isertitaqarani. Oj. Oj. Issanganassaaq aamma uani. Ari Hermann. Qanittut, tassa Ari Hermann mianersoqqussummik tunineqarpoq tassa tummaramiuk. Arsaatut ukua aamma ataani knoppi kalaallisut qanoq taasarnerpoq. Naqqui. Naqqui. Aamma annernalaartikasiisarami tummartiffigalugit taamaammat. IT-79-ikkut aamma paarlaalerpoq uani. Aana nummer 15 iserniarluni piareerpoq. Imari Rosing anivorlu nummer 4. Qulutannguaq Titussen. Tassa ippassaq Qulutannguaq assut arsarluarami, arsaaffiup qeqqani ilaminut tunisassanngortaqattaarluarluni aammalu arsamik ingerlatsilluartaqattaarluni. IT-79-iminngaanniit siumooraluarpaa kisianni B-67-ermiut tigorikatappaat. Aammalu siumoorlugu René Eriksen Petersen siumoorunnipoq. Nikolaj. Aamma målmandiat attoqillakkamiuk anisillugu B-67 hjørnertussanngorput. Nummer 32 B-67-imi Nikolaj Nielsen, tassa marloriarluni målinik mikisanngorussisarpoq piffissami kingullermi. Soorluuna B-67 aamma paarlaaqqinniarsarisoq. Nukiit siammarluarusuppaat, tassalu pingasoriarlutik isertitsinermi kingornatigut. Tassa periarfissagissaaq qilertissaagamik arsarnermut uani ajugaariarinik taava. Soorunami arsartutik aamma ilaatigut sipaalaartarlugit ullut tamaasa unamminerit ingerlanneqartartissaagamik marlunngornerit tungaanut. Taamaammat aamma arsartut ilaatigut eqqissimaartinneqalaartarnissaat aamma pisariaqartissaagamik pinngitsoornani. Periarfissaqartilluni. Periarfissaqartilluni ingammik uani arsarnermi aqutsineq qulakkeeqatillugu. Taava arsartut ilaat immaqa misiligarlugillu aamma ingerlattariaqartissaasagamik. Saninnguatsinni piareersaasoqarpoq B-67-imi isernialerpoq. Nummer 34, Angutimmarik Kreutzmann, illuatungaanilu. Imaluunniit aamma suli nummer 24 isertilerpaat Miilu Jensen. Tassa marluk taarsilerpaat ilaa aajuku. Aap. Aniartorpoq aana siulliulluni. Nummer 26. Tassa Morten Fleischer anereerpoq aammalu aana maliinnarlugu aamma paarlatsittoq nummer 10, Ari Hermann. Tassa Ari Hermann marloriarluni isertitsereernikuuvoq uani unamminermi. Assut Dan Eriksen Petersen assut sukkavoq arsarluarluni ullumi. Anersaana Eriksenikkut Aasiannimi najugaqarsimasoq kinguaavisat ilaat Eriksen. Aap. T-41 qanga sukasimaartorsuugallarmat Erik aamma arsarluartartut ilagamikku. Siumaarpatassiigaluarpoq IT-79. Piumagallaarluni. Quaakkami. Hans Carl Berthelsen quaalluni orlugami. Naamik, Eerivi. Kuluk M. Ezekiassen siumut periarfissarsingajavikkaluarpoq. Kisianni tassa B-67-ermiut kinguarsimasui assut maannakkut uani arsarnermi aqutsilluarput kinguarsimalluarlutillu. Rini Eriksen Petersen assut uani arsarluarpoq. Tassa taamaappoq. Imminut periarfissinngikkaangami ilaminni periarfissarsiisilluartarpoq. Aiko Nielsen. Rini Erik Eriksenip. Ai. Qanuugaa. Ai, målmand imaluunniit Iliata qalullugu måli qulappai. Aap. Nikolaj Nielsen. Paggak pilerngukkamikku. Periarfissarsingajavikkaluarpoq. Joo. Uanilu aamma IT-79 tassa paarlaavoq. Nummer 17 iserpoq. Nummer 9 anilluni. Nummer 17 tassa Allan Madsen iserpoq. Taava nummer 9 anivoq. Nummer 9 anivoq. Nummer 9 tassa Hans Carl Berthelsen. Soorluuna immaqa aamma IT-79 uani unamminermi angummassinnaanissamut upperivallaarunnaariartitarlugu immaqa arsartumik ilaa aamma sipaarniaannalerpaa unamminissaq tullissaa ingerlanneqartissaq eqqarsaatigalugit. Aamma. Ai. Aap, uani. Ajoraluartumik Milan Olsen måliminnut isertippaa. Uani. Angutimmarik Kreutzmannip arsaq iserteriagaa iseriarteraluartoq. Joo. Tassa stolpimut aporluni anillakartoq. Milan Olsenip utersaarnerani peeriaraluarlugu imminut måliminnut isertittoorpaa. Tassa immikkoortup aappaani aana takusinnaasarput malillugu utersaartoq isertittooramiuk. 61, 62 minutsit ingerlareersullu B-67 massakkut sisamaraarluni. 4-0-imik siuaqqalerpoq. Siuaqqalerpoq. Kisianni tassa IT suli akerliukkusuppoq. Soorunami. Soorunami. Kisianni tassa B-67-ip arsarneq assut tigumilluarpaa aamma arsartui imminut ilisarisimalluarlutik tamarmik uani inissittaqattaarput kusanavissortumik. Arsaaffiit qeqqani arsartut aalassaripput. Arsamik tigumminnittumik assut nuilluartarlutik tunisassanngortarlutik. Taava taamaasillutik periarfissanik ammartuinertik kusanavissortumik ingerlattaqattaarpaat. Uanilu frisparkertussanngorput. B-67. John Ludvig Broberg. Qanormioq. Frisparkimik isimmitsissalluni piareersarpoq. Sakkortuumik iserteriaraluarpaa toqqaannavillugu. Måli qulaatilaarlugit. Målmandiat IT-79, målmandiata. Malik Mikaelsenip Milan Olsenimut. Milan eqqissivilluni aana ingerlaarpoq. Illuatungaanut nummer 5. Leif Mørch Eskildsen. Tassa uteqattaartippaa Milanilu Leifillu akornanni. Milan massakkut arsaq tigummivaa. Tassa qeqqani arsartui assut nuiniarnerat. Attoqqallalaaramiuk Milanip B-67-imi arsartut ilaa uppitillugu kisianni dommerip naamik. Immikkut isiginianngilaat tamanna. B-67-ermiut soorunami naammagittut alliorlaaraluarput kisianni arsarneq ingerlateqqinneqareerpoq. Tassa IT qeqqaniit arsartui assut ippassarninngaanniit aalassarlunnerulaartutut oqaatigineqarsinnaagunarput. Soorlu una upperiunnaarsimagaa B-67 angusinnaassallugu. Målinik sisamanik siuaqqasoq. Tassa taamaappasippoq kisianni sooq pinerpoq ippassaq arsarluartukulooq qulutannguaq Titusinni. Ullumikkut iluatsitsivallaannginnguatsiarmat aamma anigami. Naluara arlaannik ajoquteqalaalersimanersoq. Carsten Møller Andersen. Siumut arpatassiigaluarpoq. Siumuapallaagaali målimiittuusup Malik Mikaelsenip. Saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq IT. Kingumukanneq Milan Olsen. Milan Olsenimut uterteqqinneqarpoq. Målimiittuminnut Malik Mikaelsenimut, Malik Mikaelsenip periarfissarsiilaariarluni. Kisianni Patrick arsaariikatappa aana Riniaasit aamma Patrickimut. Isertippaallu aana. Soorlu una Angutimmarik. Soo, taamaannguatsiarpoq. Soo, ja, ja. Isikkoqarpoq, aarit, ja, ja. Angutimmarik Kreutzmann. Tassa isertitsisuuvoq B-67-imi. Tassa Patrick Frederiksenip sinaatigut qeqqanut ingerlatiitigalugu qeqqanuugaa Angutimmarik Kreutzmannip torrallavillugu ingerlatiinnarlugu isertippaa. Uani takusinnaavarput arriillisinnerani. Angutimmarik Kreutzmannip sakkortunaavillugu isertitaa. B-67-ermiut paarlaapput massakkut, John Louis Broberg anivoq. Taavalu Søren, nej, nummer 32, Nikolaj Nielsen. Naamik. Taannaava? Imaluunniit. Naamik. Alla. Alla. 47, ja. Naamik, 47 allaava aamma una. Riniu taanna. Soorlu una isernarpoq. Aajuna qeqqani dommeri nallerpaa. Aa, yes. Ja. Takussavarput normua erseriarpat. Otte. Tassa Nicky Petersen. Uani aatsaannguaq paarlaassinermi isertoq. Tassa B-67-ip arsarneq maannakkut aqullualaavissorpaa Søren Kreutzmannip siumut. Angutimmarik tuneriaraluarpaa kisianni IT-79-ip tikisaagaluaq maannakkut B-67-ermiut anisimmassuk IT indkast. Malunnarpoq. Imari Rosing siumukanneq. Ippassaq naleqqiullugu IT-79 massakkut piumassusaa annikippoq. Tassa taamaappoq. Immaqa aamma kinguajaarnertik aallaqqaataanillu pressertillutik arsarnerminni tigusinngitsoornerat tassani malinnarami. Aammalu B-67-ermiut piumassuseqarnerujussuupput ullumikkut. Tassa taamaappasippoq aamma. Iluatsittarlugillu isertinniakkatik. Tassani Rini assorsuaq arsarluarpoq. Rini Eriksen Petersen. Eriksen Petersen taska. Ai. Suuluminngaanniit Kingu Patrickimut kisianni aamma asserneqarpoq IT-79 siumoraluarpaa. Aiko Nielsen, Patrick Frederiksenimut. Avammut. Saamiata tungaanut Søren Kreutzmann. Taanna qanormita amiliussava, torrallaavillugu aallariartarami kingumut. Salloqittariaatigaluni Suulut. Kusanavimmi periarfissamik Aiko Nielsen. Aikup iserteriaraluarpaa målmandilu. Eqqivinnarami Malik Mikaelsen. IT-79 målimiittuat maannakkut arsaq. Siumungaatsiaqaaq kisianni aana B-67-ermiut attorpaat aappassaa aamma suli IT-minngaanniit attorneqanngitsoq. Eqqissivillutik aakkua arsaq ingerlaterusaalerpaat. Illuatungaani Patrickimut, Patrickiminngaanniit siumoorlugu aarimmi aana saamiata tungaani. Søren Kreutzmann periarfissarsivoq torrallavillugu. Aamma iserteriaraluarpaa tassa. Mål napasuaq eqqorlugu. Tassa ullumikkut Søren Kreutzmann aappassaa mål napasuani eqquivoq. Isertitseriartarnermini. Inissivissortaraluarpaa. Iluatsinngitsuulaartaramik mål napasuaq eqqiinnartaramik. Qissakarnera arsap kingulleq pisuusarpoq. Kia tassa B-67 arsigaqqillugu kingumut torrallavillugu kinguarsimasumi aquttuminnut Carsten Møller Andersenimut. Aajuna René Eriksen Petersen, Aiko Nielsen. Arpatassikkaluarpaa René Eriksen Petersen kisianni målimiittut arsaq ajornartorsiutigineqarlugu ilaminut. 70 minut ingerlareersut B-67 tallimaaqqalluni siuaqqavoq. IT-79-ermiut oqartarnerittut suli takisukkutartut, suli isertitinngitsut. Aap. Aamma soorluuna upperiunnaavissimasut imminnut. Taamaappasit. Saassussinianngillat, uteqattaartippaat arsaq kinguarsimasoq akornanni siumooraluaraangamikkulu iluamik iluatsissanagu. Tassa taamaappoq uani B-67. Piareersiunnarsimavoq B-67. Aamma. Qissiivillutik massakkut arsarput. Aamma takusinnaasara malillugu soorluuna IT-79-imi kinguarsimasoq Milan Olsen paarlanneqarsimasoq. Taarsertereerpoq. Carsten Møller Andersen, Aiko Nielsen. Carsten Møller Andersen utertillugu. Iluatsinngikkaa IT-p tigivaa. Målmand Tassa aamma isertillugu. Nummer 11. Kuluk M. Ezekiassen IT-79-iminngaanniit. Samanngaanneersuaq. B-67 målimiittua. Brian Rosing. Avalappallaaqqagami. Avalassimangaatiartoq maligulluarlugu. Ungasianinngaanniit qulaallugu torrallavillugu isertippaa. Imaassinnaavoq IT taanna nuannaajallaatigalugu sukataarnerulaalersut. Sulimi tassami naggataani aamma inernerini katiterinermi målit aamma apeqqutaalissappata ataaseq isertitarluni aamma pingaaruteqalersinnaavoq uani. Uani B-67 taarsigami iserpoq nummer 66, tassa Victor Filbert. Nikolaj Nielsen anilluni. Nikolaj Nielsen anilluni. Tassa IT-79 ataaseqarpoq. B-67 tallimaaqqasoq. Arsarlu taakku avannaatungaatsiartuinnanut ingerlangajappoq. Hjørnertussanngorput aamma. 72 minutsit ingerlareersut. B-67-ip sungiusaasuat tamanna atorluannguatsiarpaa arsartunik taarsaqattaarlugit. Tassa. Siuarsimangaatsiarnertut. Siuarsimangaatsialernertut atorluarlugu. Arsartut ilaat misiligaatigalugit ilaat qasuersaaterujoorpai, tassa taanna aamma oqareernitsitut unamminerit tulleriiginnaat ullut tamaasa ingerlanneqartussat eqqarsaatigalugit tamanna silatisaarneruvoq aamma. Tassami. Pisariaqarpoq. Arsartut ilaatigut unamminissaq pingaarutillit ingammik medaljinnanniinnerit ingerlanneqarnissaanut arsartut ilaasa aamma qasuersimalluarlutillu ajoquserneqarnatillu. Unamminissaat qulakkeerusunneqartarami aamma sungiusaasunit. B-67 hjørneminngaanniit ilummoorniarsivaa René Eriksen Petersen ilummoorigaluarpoq kisianni tamatuma unakkut arsaq unammiffia avataanut anisippaat, taavalu IT-79 målimi siornatiginnguaninngaanniit siumoorusussanngorpoq. Målmandia tappika Malik Mikaelsen. Piareersarpoq. Aamma tunniuppaa. Pauli Thomsenimut. IT-79 siumut arsamik ingerlatsilluni periarfissarsiulerpoq. Taakku nummer 17, Allan Madsen. 67-ermiit uani takuneqarsinnaasutut tassa pitsavimmik akeqqaminnut arsartui tunisassat allaat ilanngullugit Assersorluarpaat. Inuttalereertarlugit aamma arsamik tigumminnittoq. Pressertarpaat tunisassai assersorluarniarseralugit taamaasillutik arsamik sukkasoorujussuarmik tikiseqqittarlutik. Siumuugaa Lars Ole Olsenimut iluatsinneqanngilaq Aiko Nielsenip siulliuffigalugu. B-67 maannakkut periarfissarsiaqqilerpoq. Ulapputeqaratik tunioraappaat. Aajuna. Carsten Møller Andersen. Siumut. Eriksen Petersen. Tassa assut arsarluartutut isigivara. Ullumikkut takutitsilluaqaaq René Eriksen Petersen. Joo. B-67-imi nummer 47. Ilataannguaq Mørch. Taakku saamiata tungaanut. Tassa måli. IT. Unammisami måli qanillerpiartarunnaarpaat. Lars Mørch Eskildsen. Aajuna Pauli Thomsen. Lars Mørch Eskildsenip siumuugaa taakku. Lars Ole Olsenip siulliuffigivaa kisianni siumut arsaq. Isimmittorpallaarlugu B-67 målmandiata tigusinnarlugu Carstenimut. Eqqissivillutik tassa B-67-imiut massakkut ingerlaarput. Uanilu nummer 17 tunineqarpoq tassa Aiko Nielsen. Taanna kisianni arsaarneqarami, aluarami. Tassa kært skifte, IT-79. Siulliugaluarpoq kisianni arsaq siumut isimmippallaartuulaarlugu anisikkamiuk målspark B-67-imut. Tassa taakani målimiittuat Brian Rosing arsaq Carsten Møller Andersenimut kinguarsimasuminut. Aamma ulapputeqanngillat. Eqqissivillutik. Eqqissivillutik aajukua. Arsamik ingerlatsipput. Uteqattaartippaat. Tassa malunnartumik ippassarninngaanniit ullumikkut IT-79-ikkormiut arsarnerat allaaneroqaaq. Ja. Tassa uani Aikup torrallavillugu siuarsimasuni arpatasseriaraluarpaa kisianni anisittoramikku IT-79 indkast. Pauli Thomsen. Naamik. Jo, Pauli Thomsenimut. Kingumukanneq. Marco Lyngep. Pauli Thomsenip siumut. Sia tassa B-67-ermiut aamma siulliariarlaqqittarput assut tassa taakkulu. Arit Eriksen Petersen. Uniulaarlugit. Unilaarpaa aamma. Angutimmarik attoriarsimasuuguni immaqa angumerisimassagaluarpaa. Eriksen Petersen illuatungaanut qissakaasassimasuuguni immaqa pulassagaluarpoq målinut. Kisianni silammooramiuk. Sinaatigut anivoq. Sorliunngooq IT-79 nalutisussanngortitaavoq. Sinaaninngaanniit. Aamma aalarpiarunnaaramik. Malunnartumik. Imminnut immaqa upperivallaarunnaarsimanerput. Uanga tassa B-67 tassa aamma suli arsamik tiguseqqinniapallattarnera malunnaqaaq. Malunnaqigami. Taava uani Søren Kreutzmann. Siuajaarpallaalaannguatsiarami utaqqisut nalunaarneqarpoq. Frispark. IT-79 Zulu ulapputeqarnani aana apuuppaa. Arsaq. Pauli Thomsenip siumut qutsiakkut. Kisianni Carsten Møller Andersenip arsaq siulliuffigalugu qeqqani arsartuminnut. Aquttuminnut. Patrick Frederiksenimut. Taava Victor Filbert ingerlatsivoq. Kisianni, ja, suli B-67-ermiut tigummivaat. Arsaartippulli. Erikseniminngaanniit. Taakku Søren Kreutzmann, saasissarfimmi saamiata tungaani. Arsaq IT-79-ermiit ilaa attoriarlugu silammut avammut animmat. Maannakkut B-67 hjørnertarfimmi saamerlermiit saamiata tungaaniit qeqqanoorilerput. Qutsiakkut. Kisianni tunisaqanngillat, arsaq anivoq. Anivoq. Attorneqarnani. Taamaammat IT-79 maannakkut målsparkissooq. Tassa oqarsinnaagunarpugut uani B-67 taktikkimini assut iluatsitsilluarpoq tassa. IT-79-ermiut arsamik tigisigaangata pressertarpaat torrallavillugit aamma tunisassaat ilanngullugit. Taamaasillutik kukkutittarpaat aamma sukkasoorujussuarmik arsamik taamaasillutik tigiseqqittarput. Minutsit 80 illuatungaani. Qaangiutereerput. Illuatungaanilu IT-79 taamatut iluatsitsivallaarnani. Tassa B-67 inissaqarluarlutik. Taamaattormi suli tigummivaat Eriksen. Uani arsarnermi René Eriksen arsarluarpoq aamma arsarluarnerpaatut taaneqarsinnaagunarpoq. Naamik-gooq. Dommerip aamma isigilluaramiuk tassa. Qanittuararsuugamigit. Pisoq qanittuararsuugamiuk taamaammat frisparkitoqanngilarluunniit. Tassa IT-79-ikkormiut suaartaraluarput. Kisianni arsaq uteqattaartinneqarpoq B-67-iminngaanniit målmandiata siumuungaatsiarpaa. Ilaminni tunisaqanngilaq. Søren Kreutzmann kingumukangaatsiarluni uani tuneqqugaluarpoq, aamma tunineqarsinnaalluaraluarpoq kisianni tunineqannginnami. Tassa minutsit ingerlarusaarput IT-lu suli, IT-79 suli ataaseqaqqavoq aamma. Ja, ja, aana ilataannguaq Mørch. Periarfissarsiaraluarpoq. Tassa uani arsarluartukuluup taassuma René Eriksen Petersenip tunniussaa iserteriarneqaraluarpoq B-67-iminngaanniit kisianni målimiittuusup arsaq tinngivigalugu annaakaa IT-79. Massakkut periarfissarsiorluni ingerlatsisoq. B-67-ermiut ilaata. Nusukkamiuk. Nusukkamiuk. 66. Aajuna takusinnaasarput malillugu. Victor Filbert. Victor Filbertip. Tuu, nummer 66. IT siumoorpaa kisianni aamma tassa iluatsinngilaat B-67-ermiut eqqissivillutik arsaq uteqattaartippaa aana akunnerminni. Carsten Møller Andersen. Siumut, qulaatsigut. Arpatassigut torrallaavillugu. Attoqqissalaarsullu ila uppittaramik. Aamma imminnut ilisarisimangaatsiartorsuupput sappinngitsoorlutik illoqarfeqatigiipput. Assut taamaapasipput aamma unammillattaartaramik ukiut ingerlaneranni. Aammalu unammersuartarnerni ukiuni kingullerni unammingaatsiartaramik. Tassami. Imminnut ilisarisimalluarput. Pitsaasumillu angusaqartarlutik ilaatigut. Taamaappoq tassa eqqaamasakka malillugit 17-imiunngikkunik 18-imi IT nunatsinni aamma pissartanngornikuuvoq. 18-imi. Taavalu siorna B-67 Nagdlunguamut straffeqattaarnikut ajorsarlutik. Taamaappoq. Pissanganartorsuarmik unammineq taanna ingerlanneqareersoq. IT-p qutsiakkut siumuugaa B-67 siulliuffigalugu. Soorunami torrallavillugu inittalerlugu tunniussaa maannakkut Aiko Nielsen, Søren Kreutzmannilu suleqatigiillutik. René Eriksen Petersenip siumut arpatassiissutaa. René Eriksen Petersen tigeqqeriarlugu tassa qeqqarsaaffiit qeqqanut ilaminni tunniussaa. Patrick. IT-kkut siulliuffigivaat kisianni. Unammiffiup avataanut isimmiinnarpaa. Anivoq B-67 piareeriartarpoq taakku Mika Davidsen. Ilumut naluppaa. Uani unamminermi immikkoortup aappaa tassa minutsit arfinillit qaangiuppata aamma qaangiuttussaasoq pissanganarporlu aamma dommeri minutsini qassinik ilassuteqassanersoq. Tassa uani takusinnaasatsitut Søren Kreutzmann aallariartarpoq torrallavillugu ilummut saamiata tungaaninngaanniit salloqittariaatigaluni. Sukkagami arsalerillaqqillunilu periarfissanik annertungaatsiartunik tunissarpoq aamma ulorianavissortumik qeqqanoorisarluni kingumukanneq ilaminni periarfissiilluavissorluni. Aammami nammineq ilaatigut isertitsisarluni. Akunnattoortitsilaavittarpoq unammisaminik. Aamma aappoq. IT-79 arsamik tiguseriarluni periarfissarsiortoq. B-67 tigeqqippaa Aiko Nielsen qeqqanut Patrick Frederiksenimut. Patrick Frederiksen akimmissinneqarpoq. Qungujulooq uppitsinneqarami. Ja. Aamma imminut ilisarisimalaannguatsiaqaat. Taamaapasippoq aana. Offsidertitseriaraluarnerat. Iluatsinngitsoq. Aarimmi isertippaa. Aarimmi. Aana, nummer 66. Tassa anden halvleg aallartinnerani isertoq. Victor Filbert. Victor Filbert, torrallavillugu. Isertitsisoralugu massakkut B-67 tassa. Isertitani ataatsimik ilaqqippai. Aana arriillisillugu takutippaat. Tassa offsidertitseriaraluarput. IT-79 iluatsinngitsumik torrallavillugu taanna. Arfinileqaarpoq. IT-79 ataaseqaarpoq. Tassa minut 86 ingerlareerput, amerlasoorsuinnarput, unamminerup naammassinissaata tungaanut minutsit. 86 minutsit. Sintaarlugit massakkut ingerlareerpugut. Silagissuaq, seqinnarissuaq. Aap. Avannaalaanngualaannguaq. Tassa uani takusinnaasatsitut IT-79-ip takkani iluatsinngitsooqattaarpaa assut aamma tunniussat tiguneqanngitsoortaqattaarput. Tassa immikkoortumi siullermi B-67 siuarluareerami aappassaanilu aamma nangiinnarlugu. Taamaattorli aamma IT annertunerusumik iluatsitsinani. Taamaammat ataaseqaaqqaannarpoq manna tikillugu B-67-ermiut arfinileraqqasut. IT-79 ilataannguaq Mørkip siumugaa B-67-ermiut tiguaat inittaqanngimmat Carsten Møller Andersen. Illuatungaanut talerpiata tungaanut nikippaa Angutimmarik Kreutzmann. Periarfissarsiorpoq kingukanneq. Nummer 8-mut. Ala. Tunniullugu iserteriarneqaraluarpoq målimiittullu arsaq tingivigalugu annaappaa. Qungujoruttarpoq tappikka måleriartoq målmandiallu. Hej. Taarsiisoqarniarneq, naa, arsaruna. Tassa. Aana målmandiat annaappaa, annaakkamiuk. 88 minutsit pilluppaa massakkut. B-67 arfinileraqqasoq IT-79 suli ataaseqaqqavoq. Arsarlu anisinneqarpoq IT-79-ikkut målimik siornatungaaninngaanniit siumoortussanngorpaat. Arriissutinngilaat. Tassa taamaappoq aamma immaqa isertitseqaqqinnginnissaat taanna qulakkeerniaannaleqqavaat aamma ajorsarnertut immaqa akueriinnarpasippaat tassa. B-67-ermiut aallaqqaataaninngaanniit taktikkiminnut torrallaalluartorujussuupput. Sukaativillugu unammineq aallartiinnartorlu 16-erinnillutik isertitassat iserteriarlugit naggataani periarfissarsiorluarput taanna Filbert. Målmand eqquinnarlugu. Isertitseriaqqikkaluarpoq. Imaluunniit oqartariaqarunarpugut målmand annaaterujussuarpaa. Isertitsisoqanngilaq. Aap. Kisianni hjørnertussanngoqqapput B-67-ermiut. Qanoq ilerput? Tarrittaramik aanami nueqqippoq. René taakani ulapittarpoq. Søren Kreutzmann. Aallariassagungaasiit ulorianavimmik. Kisianni Gert Skiftip asserluarpaa periarfissinnagu. Søren Kreutzmann suli saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq, kingumut qeqqanuugaa. Maannakkut René Eriksen Petersenip qutsiak qeqqanuugaa. Kisianni iluatsinneqanngilaq. Arsaq unammiffiup avataanut. Anivoq. Anivoq. Tassa minutsi apeqqutaaginnarpoq dommeri qanoq amerlatigisumik minutsinik ilassiniarnersoq. Massakkut 90 minutsit qaangiupput. Tassalu B-67 arfinileqaqqalluni siuaqqavoq, IT-79 ataaseqaqqassaaq. Nå, aajuna. Amerluinnaq ilanianngilaat. Aamma unamminermi unikaallatsisoqangaaginnami uani immikkoortup aappaani. Taamaasilluni B-67 ajugaasualaavilluni arfinileraarluni unamminermut ajugaavoq. IT-79. Ataaseraartoq. Ataaseraaginnartoq. Tassa oqarsinnaagunarpugut immaqa unammineq pikkunarnerulaartoq isiginnaassoralugu neriuuteqaraluaratta, ilimasuuteqaraluaratta aamma. Kisianni IT-79. Iluatsitsivallaannginnami. Iluatsitsivallaannginnami pakatsissutigilaarparput. Kisianni aamma uani B-67-ermiit assut aallaqqaataaninngaanniit piumassuseqarlutik aamma taktikkiminik iluatsitsilluarami tassa siumut saasissaqattaarlutik periarfissarsiorlutik ingerlatseqattaaramik aammalu illuatungaani IT-miut arsamik tigusigaangata ingerlatiinnaavik aporlugit periarfissarsitinnaveersaarlugit arsaartarpaat ingerlatiinnangajaavillu arsaq tigeqqittarlugu aammalu eqqissitinnagit arsarnerit aallaqqaataaninngaanniit unamminermi ingerlatsigamik B-67 taamaasilluni iluatsitsilluartutut oqaatigineqarsinnaagunarpoq. Tassalu pointit pingasut pissarsiaralugit ippassaq susaarnitik taamaalillugit matussuserpaat ilaaqqilerput. Ja. Taama oqartarunarpoq. Juulut taamaasilluta uani unikaallalaartariaqarpugut unammisissap tulliisa aallartinnissaasa tungaanut, tassa K-33 Qaqortuminngaanniit aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq massakkut unammissapput. Aamma taakkua pingaaruteqalaartukulummik unammisissaapput, tassa ippassaq Nattoralik IT-mik ajersarnikuuvoq K-33-lu Eqalummut ajugaanikuulluni. Joo. Taamaasillutik uani aamma inissinniunnermi peqataaniarsarinissamut point pissarsiarineqartussaagamik unammineq imaassinnaavoq aamma pikkunalaavissortumik ingerlanneqarsinnaassaaq. Taamatut oqariarluta unikaallalaarpugut. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland naggat.gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmut akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kunibutsaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterutta ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit.